Witajcie, moje piątkę, 5:30 ja wstaję, idę robić kawę, muszę wstawić film na YouTube, a nie zrobić z pełni, bo jadę webzyrać z jacuzzi tu do skoci bruzdy, tydę i jadę do roboty, po robocie jadę na kawle, i po kawlach muszę zawieźć ściezia na łebce na niklatów. A tak Wędrze Chmielno, 5:30. Idę robić kawę. Leku na ciebie kłębie, całym ogniama w łazienku chmielnie, ci te ten knopty przyjdzie, ciesty miłosne w końcu co zwindzę, moje kasie psi serce, na ciepłe mylka, ty kwestno zechce, teren peracy, górę i łetę, co zrobi wszystko dla tej urody. Tak ze Wędrze moja robota. Ja jem w solarium w Kartezach, bo szefowa pojechała na ferie i ktoś się musi zastąpić i dziś je to rządza. Tam ktoś je. Kończę robotę, jem prawie na kawlach i idę po swojego ściezia i jedziemy do fryzjera. To jest 8 wieczór i ja prawie przyjechała do domu. Mam Borysa i tyś zaraz idę do domu, ale chcę wam rzeknąć blues, bo chłop mój teraz nie cieje, bo on je we środku budę. Dzwoni do mnie mój chłop i gdy mnie, że dzisu jedzeń knypa i on by chciał ci darenku od mnie dostać. No i we musiał na mnie piwo, nie? Ale to jest ta historia wrek, a musa zaknypa. Białci ją taką ciekawą, cię was z wajma chłopa ma tyś tak myta, że łani bluz wsiadłe chcą, ale jak łani mają dać, ty łani nie mają. Łani nic nie mają, ani czasu, ani detków, nic łani nie mają. No nic, i idę do Westrzutka. Witajcie w sobotę. No i chłop był na grzebach. No i ten mnie też się przeniósł kłezu broda, ale ja nie wiem co mam z nim zrobić, bo ona ja tak wielgu, że to jest moja pians, a to jest ten grzeb. To jest wildzi. Robaciewych on mnie też full przeniósł. No, a z tą kłezą brodą co z bandą muszę zrobić. No i dziś jadę też do Gdyni na rozgłewór. Witajcie mnie z Lareno. My jedziemy prawie do Częstochowy. Tergo co mam drona, tergo co mam krótce filmić. Bo co pokazuje ten świat zupełnie innej perspektywy. Po prostu sobie dzieje co na kłyle. Ten świat nie bez inaczej. A my to poza chcemy, że ma wszystko pokazać. Ma programy. Ale my to bardzo chcemy pokazać z lefty. Z lefty, ale... Ani z kłyła. Ale chcę wam wytłumaczyć, że świat inaczej jest, jak jest na autem, a inaczej jak jest na kłele, a iść inaczej jak ma pokażemy to z drona. Ma pokażemy zupełnie inną perspektywę patrzenia na siebie. Nie tylko woma, wszyscy.